Pane, numiera pro vous. Okay, mi fakte mi ne ŝatas tiun alproksimiĝon, ĉar estas belaj ĉi tie. Okay, tio ankoraŭ ne estas plena je malamikoj, do mi povas plena de. Okay, bone, eble tiu viro trafis alian malamikon. Okay, tio ne bonis. Mi volis diri, ke eble tiu pafanta viro trafis alian viron kaj tial kontrabatalis, nu ek batalis kontra ĝi. Jes, la pafanta viro mortas. Ve. Ne, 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 mi ne volas tion. Dankon. Okay. Jen, estas ne pafanta viro, tio ne estas tiel danĝera. Kaj nun mi zorgu, ke mi ne denove falu el... Jes, saluton. Falu el... Ah, fek. La fenestro ĉi tiu, en kiu mi nun staras. Ah, ve, mi volas iri tien, sed estas tro da malamikoj. Mi havas ion malantaŭ mi, do mi ne volas resti. Finfine. Oh, mi jam mortigis preskaŭ ĉiun, eble tute ĉion ĉi tie, ne? Jes, mi... Ah, jes. Mi aŭdas tiun bruon daŭre, sed tio ne ĉiam signifas, ke estas iu diablo tuj malantaŭ mi. Jes. Aliance, mi volas, ke vi mortu. Kaj ĉu la alia estas ĉi tie? Ne, kie ĝi estas? Oh, ĉu mi jam mortigis unu? Oh, estas pafanta viro, mi volas mortigi tiun, kie estas tie. Bone. Do mi iru al la pordo. Bone. Okay. Nu, mi denove estas sufiĉe vundita, sed mi kredas, ke ĉifoje mi jam mortigis pli da malamikoj en la ĉefa halo. Do espereble tio helpas min. Ĉu ankoraŭ estas pafanta viro? Ĉar mi scias, ke mi mortigis almenaŭ unu, eble pli. Estas multaj viroj ĉi tie. Saluton, eta diablo. Ancora, estas diablo ĉi tie. Oh, estas du fakte. Ial. Jen, bone. Mi ne plu havas multe da flavaj kugloj. Mi trovis kelkajn, sed tamen. Eĉ pli da ili ĉi tie. Tiun mi jam mortigis. Oh jes, mi povas trovi pli multe da tiaj kugloj ĉi tie. Fakte, tro multe, do mi devas uzi kelkajn ĉi tie. No, mi ne devas. Sed mi ĉiuokaze malŝparus kelkajn. Pardonon. Nu, mi denove volas... Ĉu mi denove volas... Momenton. Okay, mi nur havas tion. Kaj tio ne estas tre valora kontraŭ virinoj. Eble mi tamen provu uzi sagojn kontraŭ ili. Ĉar lastfoje mi havis sufiĉe da sagoj kaj ne tiom da flavaj kugloj, kaj la sagoj estas iom pli... nu... fortaj, do se mi ja trafas ilin, ili povas morti rapide. Kaj mi
celas iom supre mem, do eĉ se ili ne aŭtomate iras iom al la virinoj, ili tamen povas trafi ilin se la virinoj moviĝas en la vojon de la sagoj. Yes, ok, mi credas ke mi mortigis du jam, kaj mi credas ke tamen ne estas pli ol du, do eble tiujn ne, mi ankoraŭ estas almenaŭ unu. Ve, mi ne ŝatas tion. Dankon. Jes, ok, nun tu nun ja estas tiu morta. Ok, nun mi supozas ke tio devas sufiĉi. Se nu krom se mi volas unue provi kontraŭbatali ankaŭ la virinojn ĉi tie. Nu, kial ne? Mi sufiĉe bone sukcesis al tiu alia batalo, do mi povas fari ĝin ĉi tiel. Ne estu trafata mi. Ĉu estas tute sekure ĉi tie? Mi credas ke ja. Nu mi ne plu povas preni pli da flavaj kugloj, do mi volas uzi kelkajn. Ve, dum mi batalas ĉi tie. Ve, okej, tion mi timis. De kie vi venis? Feka viro. Okej. Espereble tio estis la lasta. Au. Okej, tio estas unu. Ĉu mi... Jes, mi kredas ke mi mortigis tiun alian. Ĉu nur estis tiuj du? Nu, se ja, kaj se mi nun mortigis duoble du, eble tio estas ĉiu virino. Tio estus tre bona afero. Tio tre helpus min en la venontaj bataloj. Do venu. Sagoj honeto, bone. Mi mortigu vin ĉi tiel. Mi jam mankas al mi sufiĉe da vivo. Ah, okej. Ĉu mi mortigis vin? Nu, tio okaze preskaŭ, se ankoraŭ ne tute. Ah, ankoraŭ ne tute. Ah, okej, nu, ŝajne mi ne povas igi ĉi tiun batali kontraŭ la variantoj ĉi tie. Fek. Tio estis molt bona ideo. Eble se ili estas iom pli proksimaj, mi povas pli facile venki ilin. Nu, la ruĝaj sagoj estas specife principe danĝeraj. Ah, tiu diablo ankoraŭ vivas kaj trafis min kelkfoje. Kelkajn fojojn. Oh, finfine mi trovis pli da resanigbotelojn. Tiun mi ege bezonis. Sal. Ne. Dankon. Revenu, bonvole. Mi tamen provu kontrabatali tiun virinon ĉi tiel kaj tiujn ĉi diablojn, ĉar kiel mi diris lastfoje, tie estas tro da virinoj kaj paliantje sagojonetoj samtempe, kaj mi ne povas
sekure kontraŭbatali ilin, do mi volas ke kiom eble plej da ili jam estas mortaj kiam mi iras tien. Ve. Ĉu estas io ĉi tie? Ne. Fakte nur estas enirejo al la loko ĉi tie. Ah, tro da diabloj, ili simple estas distroj. Finfine mi mortigis unu. Estas alia tie. Kaj post tio, eble ne plu estas virinoj en la ĉefa halo. Ne, ĉar mi kredas, ke tio estas alia. Ĉu ne? Foriru, diabloj. Vi estas tro multaĉaj. Yes, nu iru pli proksimen, bonvole. Okay, kion mi havas nur ĉi tiujn. Okay, do mi simple daŭre jes kontrolbatali ilin. Mi kredas, ke restas unu, sed mi ne certas. Okay, ĉiuokaze mi mortigis kelkajn, espereble sufiĉe da ili. Ĉu mi povas preni iom da vivo aŭ kugloj ĉi tie? Mi ne... Ho jes, ĉi tie. Nu, en la sekvonta. Ups. Okej, mi ne plu havas tiujn kuglojn kaj mi havas nur 11 sagojn, do nun estas na momento kiam estas... Tio estas la malĝusta direkto. Ĉu vi venos? Jes. Mi ne volas malŝpari miajn sagojn nun, ĉar mi havas nur kelkajn. Jes, dankon, estas pli. Nun venu. Ah, mortu! Finfine. Kaj denove estas pli. Do tio bonas. Tie estas viro. Kaj tia devas esti... Nu, kelkajn aliajn. Do estas almenaŭ unu plia sagojoneto tie. Oh, bone. Ne, ĝi ankoraŭ pensas pri mi. Do mi ne volas riski tion. Do fakte, tie ankoraŭ povas esti pliaj malamikoj. Do tio nun estas malbona situacio. Ve. Venu. Bonvole. Nu, eble mi simple iru al la alia flanko, ĉar mi ne ŝatas tion, ke estas malsekura situacio pro la ankoraŭ ne esplorita flanko de la koridoroj. Okej. Do, ĉu se tio okazis kiam mi estis en la alia flanko, mi preskaŭ certe tuj mortus pro la palianĝo, kiu estas tie. Ho ve, ni nun havas 12 vivpoentojn kaj nur du... Pardonon, nur du sagojn, do tio ne sufiĉos. Eble eĉ kun la libro. Do, kion fari nun? Mi devas trovi pli da kugloj. Jes, tie estas kuglo. Kaj tie ankoraŭ estas perianti, ĉu ne? Jes. Ĉu mi havas... Ne, mi ne volas malŝpari... La sagojoneto sufiĉe for sekvis min, fakte. Okej. Do tiel mi devos venki ĝin. Se ĝi trafos min, mi verŝajne mortos, sed... Oh, bonŝance, ĝi ne povis. Mi bezonas pli da ĉio. Mi bezonas pli da kugloj, sagoj, kaj... resanigboteloj. Nu, da vivo, fakte.
Ah, ve, ancora questa sagoioneta tie. Tio estis bona trafo. Kai tio estis bona trafo nun espereble ci tiui suficias kai poste espereble mi povos esplori. Yes, precise sufficis. Okay.